Chunglam a kona phattheina chang louva na kingaito ji em? Midang ho na vet teng, amaho vang phatchom le phattheina chang chom a na mu ji. Na het lou ji ahi. Tuhin ka bank account a 1000 hin thot in lang, na video ka sponsor na ahi tin message hin thot in lang. Keiman na message jong reply louvin, kipana mail jong pu louvin, WhatsApp status beh a jong kipa thu sei louvin, cheng 1000 chu kei a bangin, kei a ahitai tin ka nopnop danin manging katin. YouTube video dunga hiche sum chu sobol lele ing kating, nangma min jong mention louvin na. Nei hin pe kit nom dem? Anaisai poi. Niseh in cheng 1000 bouseh ahipoi. Alakh a simin jong achoh jou lou thil tamtah tah pe in i um in ahi. Eima a ahisa dan a i ngaito a, i nop dan dan a i manman jingna, kipa dan jong helou a i thum bena jong aum in ahi. Ipi jeh ham chunglam a pan eipeh peh jing hi? I leiset mihausa le mi nei chungnung ho ve in, kigelse in hibanga genthei kahim. Mi nei le gou otcha ihi jing ding ham? Ibola Pakai, ipi jeh a Pathen question louvin, i nei bang nei jou lou, asom aja mi tamtah aum e. Ka kipah e, ka kipah e, ka kipah e Pakai, i ti joh ding ahi. Kipa thu hin sei ji ho khu velpeh kit ding thanop aum in ahi. Hiche video hi vethei a na um le kipa thu sei ding tamtah na nei e. Tui theng don ding na nei hilou ham? Niseh in tui theng don ding neilou jeh in mi lakh 30 athin ahi. Gilkel jeh a thi niseh in mi 20,000 val aum in ahi. Nang chu jingkah nilhah in cooker a bu na phit ji hilou ham? Tu lockdown sunga jong kicholduna ding le gina ding neilou mi 1.3 billion aum uve. Hiche video hi na vet ahile smartphone na choi tei ding ahi. Hiche thil chu nei jong neilou, tham jong tham khalou, mi ijat vannoi a hin aum tadem? Tua na haina hu aman tam dan helou nahile, minute 1 bou hailouvin ga um tih. Chutile, hiche meimei jong hi aman lut dan hetan nate. Ibola Pakai, nati ngam nalai dem? Hiche video vethei a i um jeh in jong kipa thu seilou hite. Khomu nom mi ijat aum tadem? Khut nei nom mi ijat aum tadem? Chatle nom mi ijat aum tadem? Ahinkho a lamjot khalou, ahinkho a khomu talou ding, hiche ho thah geldoh kit in. Leiset a mi ochat um pen ho chu mi hausa tahtah ho le mi minthang tahtah ho hilouvin, anei kham chunga kipa dan he ho joh ahi. Jingkah seh a na tho tengle hiche thil ho phattheina nachan ho hi ngaito jingin. Chutile Pakai kakipah e ti thei tan nate. Jingkah itho seh a, hospital muna itho lou jeh a, kipa thu vel ijat sei kha tem? Inah sunga pai kitu lou jeh a jong Pathen ithangvah kha tem? Jingkah seh a jingtho thei a i um jeh a jong Pathen ithangvah kha tem? I phone itham a, vannoi thusoh ho sim lele thei a i um jeh a jong vel ijat Pathen ithangvah kha tem? Luke bung 17, chang 11 a kona 19 sunga Jesun miphah 10 ana suhdamna a chun, mi khat bouvin akoma akile in kipa thu agasei in ahi. Jesu ama chunga alung alhai in, akipah in phatthei jong aboh e ti imu uvin ahi. Tuni in nang le kei jong asuhdam ko ho banga kipa thu seilou a i um jing ding ham? Tuni nikho imu meimei jeh a jong Pakai kakipah e iti ding apoimo ahi. Pathen in nachan chunga lungoi thei dingin phatthei naboh tahen.